Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рымазаара хыԥхьаӡара рацәала идыԥхьаӡалоуп 2003 шықәса рзы ииз Аҟәа инхо Строганов Дмитри Александр-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа Аӡҩыбжьа ақыҭан еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ идырбалеит 45 грамм аныцә. Арҩашьыгатә маҭәашьар ылган, атәылауаҩ Строганов иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа аусҭҵаара агәыԥ. Дмитри Строганов дырбаандаҩуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идыԥхьаӡалоуп 1997 шықәса рзы ииз Аџьба Кирилл Гарик-иԥа. Уи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Мысратәи аушьҭратә ҭыԥ ашьаусԥшаара аҟәша аоперативтә еилазаареи русзуҩцәа дааныркылеит, иагьимырхит 4 граммк рҟынӡа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Аҟәа ақалақь аҟны даанкылоуп изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар метадон ҵәахны измаз, иара ахархәаразы амедицинатә гәыр иҭан. 1992 шықәса рзы ииз Бердуков Азамаҭ Мухамед-иԥа даанкылан аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Бердуков аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысуаз аоперативтә-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылан 1995 шықәса рзы ииз Догәуа Џьон Ҭамаз-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи араион аҩныҵҟатәи аусқәа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа иааныркылаз атәылауаҩ идырбалеит атапанча аџьаԥҳаны зцыз. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит илгаз атапанча аибашьыга шалхыз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани рымазаара, рлагаҩагара Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша атәылауаҩ Догәуа иганахьала ашьаус хацнаркит, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩра изалхуп. Аҳәынҭқарратә номерқәа АФ 188 СО 23-тәи арегион иатәу змоу Ford Focus автомашьына 1975 шықәса рзы ииз Гагра инхо Сабо Русҭам Иури-иԥа зыԥсҟы икыз агәаҭараан иԥшаан илган ахымцабџьари аџьаԥҳани. Автомат Калашников 7,62 калибр змоу ахеиқәыршәарҭа зцызи иара уи иаго 30 патрона змази. Анаҩс изыцҵаз аусҭҵаараан амашьына аԥхьатәи пассаџьыр иҭатәарҭа аҵаҟа иԥшаан ацаха иалхыз арҭмаҟ, уи иҭан хымцабџьарны иҟаҵаз атапанча. Иара иацын аа-патронак 6-тәи миллиметр змоу, иара убасгьы аҩбатәи ахеиқәыршәарҭа еиԥш зеиԥшыз аџьаԥҳаны ҭан. Амашьына ашьҭахьтәи аҭаҵарҭаҟны иԥшаан ҩ-ҿык змоу ашәарыцага шәақь 16-тәи акалибр зго, уигьы ахымцабџьар ахь иаҵанакуеит. Атәылауаҩ Сабуа имхыз абџьар зегьы атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар, еибашьыгоуп. Аҵыхәтәантәи даанкылан Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Ԥсаҳара ақыҭан имҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани амазаара, алагаҩагара, аҵәахра азы Русҭам Сабуа иганахьала ашьаус хацыркуп, иара 30 мшы ҭакраны иқәҵаны дырбаандаҩуп.